Kibom President Dillai. Lasonsi ilitum along nangchetong ilitum ABD sir. Bokajan. Lasonsi ilitum along pini alohi dothulang. To pini dak Dillai KSA head branch along ningkan 45 amahang kethek laso katalon somai along neli sitame kopai keme pen nangchetongdunlo. Laso along neli sitame kopai keme pu alamthe ke lapulo je ilitum dak Dillai aropi pen kachophapon, Chief Guest alangli Sir Surjya Rongphar abang kechophapon. Amat alangli asai do amat belek schedule dokok amatsi un-edetlo. Amat laso along neli sitame kopai keme pen alanglitum dak chingvai advisor atum pen anparem pen chingvai amat neliphansi laso adular nangpi, mate Chief Guest pini amei along nanghopon ke neli sitame kopai keme pensi neli ta lo. Lasi laso amei along pini jasemetpet chetong rapet ajirpo jirpi atum pen kachethan Karbi akhei kachingthur aphan jasemetpet kacharli nathu, longri longpat kacharaikom, longle phelang kacharaikom, laso aphuthak si jasemetpet nelitum kachingvaipon kachethanpon, rat pen kachethan chimum laso amei along ardi pipon. Lasi non kevangji ube kimi atum sitame non digital akai along ilitum kacharlidun nangji pini AI tame nangklanglo. Mo ephang kevangji arni ke AI tong pensi pirthe along suliat along de ilitum halaso AI kosonsi ilitum kacharlidun pen halaso technology digital akai along ilitum kethekdun ma keredun ma. Itum nonsi mobile ke-otdun kacharli lang, nonsi computer keberdun kacharli lang. Halahai alam aphuthak ilitum jasemetpet non ube kimi atum akai kevangji along ba kesung along non kachepajokdunji aphan, kacharlidunji aphan, pirthe along kapaphangdun thekji aphan nangkachelarbom along ilitum ta chelardun thek nangji. Pen ardi pipon pen pini amei along jasemetpet ube kimi atum aphan chethan cheparepon. Pini laso ingdeng 45 Dillai head branch atum amahang kapathek lake 1980 lake KSA undivided ahut lang, lake KSA Inglongpho aru 1980, alanglitum halaso ahut kamatha, so KSA Inglongpho aru keseng pen pini laso angthun vangbom, talonbom vangbom pini an ingdeng 45 ahut KSA chethak thepin ahutsi KSA Inglongpho aru senglo. Aphi thu KSA aru nangchethak pini thu abang sitame alanglitum la dovetlo, laso ateng pensi pini arni 45 angdeng an Dillai aru atum abang laso akengkam nangchejoronglo, laso pini laso amei along sitame nelitum la kopai keme Central Committee pen Leng sangho lapen Taro sangho nelitum vangrapet pini laso amei along kopai keme pen chetongdun longlo. Lasi pini langdam along de KSA aru do sitame Dillai aropi abangke undivided KSA, mate KSA Inglongpho ahut so isivet do ket ahutsi alanglitum ke so Dillai head branch keseng, lasi halaso ateng pen pini ta alanglitum dovet lang. Pini media korte atum aphan akiro piparpiklo, nanglitum pini labangso amei along nelitum aphan news aputhak nanglitum a-news spread ji aphan nanglitum nelitum pini amei aputhak nangkenepdun thek apot, amohor nangkenepdun thek apot. Lasi lapu henlo pini labangso amei abangke la non anerlo abangke public meeting, labangke pi apotsi public meeting do nangkoklo ma le pulo tangte 1980 aningkan pen kecheng ladak KSA Dillai head branch aro nangkeseng pen pining asengkan an 45 years nangletanglo. 45 arta nangletanglo, lasi labangso ajai mek nelitum pini dak Dillai havar atum pen cherap chetosi labangso amei pini mesen pen pachunlo. Lapen labangso along ilitum manpeng do alohi sarpo, alangli sai dokok ajok, alangli Voithalangso hospital kangpu along alangli haladak dam-ik nangkok ajoksi alangli pini kehai Surjya Rongphar, Honorable EM alangli nangchetongdunlo. Lasi pini alangli nangkerapdun pen ilitum labangso program abang pachordun pamelo. Lasonsi ilitum pini manpeng do alohi KSA Central President akehai Budho Terang alangli nangchetonglo. Alangli pen nelitum aphan mesen mesen mate ardi dojot mate KSA kosonsi kangthu pen mate kosonsi pangtang nangji ma pu alamthe nelitum aphan nangpachinilo. Lapen lason thakthaksi pini Bokajan Chairman Board, Municipal Board along akehai Sar Dili alangli sitame nangchetonglo. Lason thakthaksi pini manpeng do Klem Barim, Maiphu Klem Barim KSA Central CEC akehai Thangsing Timung alanglitum sitame nangchetonglo labangso amei along. Lapen ardi dojot pen alanglitum sitame labangso amei along, lapen jumesen jumesen pen labangso amei along nangchetongdun pen labangso amei along mesen pen nangpachundunlo. Lasi kadokave aphan sitame chorolo, Dillai arat lapen kadokave labangso Dillai KSA head branch aphan ning kachethe pen contributions nangkipidun pen chenglok lapen kadokave ahirjume pen nelitum labangso amei pini mesen pen pachunji. Kardom.